Gaki omogambi, ase chiarwa naye Nyasae akoiraneria. Omong'ina Marisela. Tari bonsi. Ikomi iga chiabeire osirini. Omong'ina Marisela. Ntagete Ayee, ontegerere. Nyasae akoigorere. Egento egetang'ani. Nyasae agotambokerie amakong'u. Gaki omogambi. Omong'ina Marisela. Eh. Inche buna nkinete gocha gocha, ninkinerete obokong'u obonene igo nimanyete ekero omo ekero moibori arerire, iga eshida nero. Naki kiagera narusia shiringi elifu ishirini nakoa. Apart from eschool fee, nimaete nobwate emechando ende ya bene otakwane. Nomaete omong'ina Marisela ekenyoro eke giaito, mwana taiyo ore tayari gosoma, otatiga omwana oria ogo. Bono inche buna omogambi, nki kiare kogera nimbwate ebesa, ngache. Erio nkonye naye kwaretire amariga ase ase ende. Gaki omogambi mbuya mono. Oyo mwamoire gosoma tokomoa chisemi. Ee gaki. Ache kogororokia egesaku ki'amani. Na mwana oria tobua ng'a are oyo aye bweka. Yaya. Omwana oria noyoito Bw'abanto twensi. bonsi. Bono omwana oria arasome. Abe omoembi, ninki bweka akonyete? Yaya. Naye bweka akonyete? Yaya. Takonyeti ekenyoro eke gionsi? Ekenyoro eke gionsi. Igo narengereria buna omoibori namanya ng'a omong'ina oyo nkwana gocha iga abwo one. Omochando noro oyio ondete. Gaki Nkwana omogambi gocha iga abwo one, tingokoeba yaani gaki. Gaki mbuya mono. Tiga minyoke ndusie ebesa eye, mbeke ntomere omwana, bonsi nkomotomera rioka. Tiga minyoke mpaka nyomba ndigererie, nisaranse. Gaki motomere ebesa eye akane amatemo omogambi. Naende Gaki bono, omogambi tingokweba. ogokora iga. Gaki mbuya mono. Omong'ina Marisela, Ee. aye ngaki ende yonsi Gaki oranyore mbuya ebesa. mono. Gaki tingokweba amaene. Sawa sawa, ika buya bono. Tingokweba, mbuya mono. Eh, bono nabeire obe omogambi omogeni iga gete. Ee orure aa. Nachi gosibekera ebimocho mono gose nabeire. Aye omanyete naye kwarigirie ekere. Bono nabeire. Kwabeire aa. Lakini omogambi nkoborie, omong'ina akorete ekerere emechie y'abanto ko narenge buya iga tari buya narenge? Omanyete, eadvice nengiya, ekwarenge buya kore igaa. Yaani bono buna ndaba iga tindi buya? Eh, mbuya kware. Bono Inche naye na- ogwanchera na ebinto biaye? kwa- kwaraigure rende buna ngokwana, tari ngwanchera na ebinto biaye. Omong'ina kore nkaga iga kore igo inche ndoche mbuya ore. Lakini bono ekero ogosoka gochia isiko aria nkoigwa egento akwana. Igo nsibe buna one O- buna ate. Obe example ekiya ase abande. Igo nsibe buna ate. Eeh, sibe ekero ebi tomana gosoka. Eh baba, eh bwakire buya, aya mbuya tore, twabokire, onye more buya naende. Eh, baba Nyasaye one eh, inche obugete aye ninyamaete, yaya Nyasaye ekeene emerogoba naigete iga iga, eh bono. Nonya na abana abang'eresire, bakamobeka enchera, agatwerwa, Baba nakure Nyasae one, gaki yaya Nyasae ore igoro, inche ekeene timaeti mang'ana ayio. Yaani bagoseria omwa eh? Bochera agase yaani ekero bakobeka bochera enchera, igo iga iga bono omwabo batekirie advantage, yabeire sobo, yabeire mwabo. Igo mbando mbare kong'akera nonya nesibante ng'a gochia eroikire iga, mbamoete nonya kende agakoretera, nonya na esuguma, makosa sana mako aye tiga. Mogaka! Mogaka! Eeh Nyasae one, sagini! Gose abana aba bagenda, yaani baserie omwana onde, nyatichi ere bweka agambe agasoa ne chibuti, takorora ng'a omwana one oyomwabo ogotwerwa kogenda, eh nyatichi. Nyatichi, okwamana ogasoa baba ne chibuti iga abwo one ntaramanya. Eh? Ekero mogoseri gochia ere, embura gegotwa mogoseria omwana onde embura, amariba are komoira rende enchera. Anti gaki intwe ntomosereti. Momosereti naki nyoka agoteba. Naende nere tota otaraikaransa tokoeresa, intwe ntomosereti bocha ere iga atebete tiga agende abere simama. Ah, nyoka iga agoteba mwamosereti embura gegotwa, nonye ne esweta rende mware komotabatabera momoere nonye ne riguni rende abayie agende. Bochere iga achete. Ekero bochere acha, agachaka gotweresa, nabo twarenge na Sagini. Agatweresa agantebi, ng'a buna riria bairanete nka, tata ominto iga achete akabaminyokia. Ekero abaminyokia korwa abwo bakairana, mama ominto noare daraja, daraja daraja mbili, agachaka kobeka ekebande gia esukuma. Ehe, bakebesa Embura nagotomera. ekonyora yature aro tingokana. Eh. Bochere tokamoteira ende nkai ogochia tokobera iga iga. Bochere akamanya goteba yaya tinkobera iga iga, nkwenda mbere simama, onde taiyo ogochia Mware komoberesa. komoa nonya na obosiri endaire gaki bachia korwa batari bobe, eh. Okeira, Eh, simu chichenu mwabeka silent bono nkorigigwa ora. gaki nyibwate mbwate amache. Ah. Ng'o bono. Hello. Halo mwenzangu. Ya niaje? Salama sana sijui kwenyu. Ah, tuko salama pia. Naam, yupo msichana alitafuta kazi huku kwetu. Yuko wapi? Mbona nasikia sauti ya kiume hapa? Oh, huyo ni dadangu. Naam. Ya, yuko karibu anakusikia. Hebu nizungumze naye kidogo, samahani. Anakusikia tu ni vile akona maji kwenye mkono so anakusikia, ongea tu anakusikia. Haya basi, alitafuta kazi huku nyumbani kwa kampuni Naam. na inaonekana kwamba nafasi zilizotakikana watu kumi na yeye ame, ame, amefanikiwa kwamba anahitajika. Oh. Kwa hivyo sijui kwamba ataweza, yupo mbali, sielewi, lakini anatakikana kazi hivi leo. Leo leo sa, sasa hivi unamaanisha eh? Namaanisha kwamba ako mbali. Yuko mbali wapi? Yuko yuko karibu. Naam. Ya, lakini anatoka pande za Kisii. Anatoka pande za Kisii, labda ni ni jukumu lake afanye afanye ima apatikane, manake tunataka kazi ianze mara moja. Kwa hivyo kesho inshallah wawe wapo kazini wote. Haya haya haya, tumeshukuru. Haya, mjulishe basi asije akaachwa hivi. Haya, asante. Haya, mchana mwema. Toigwete? Naigure. Eh, bono omanyete amasabo aria tware gosaba, Nyasaye Nyasaye oigure. oiraneire. Bono aye egento ogokora chianga echi konyora gwakorire bobe? Naisire gokora. Ah, nabo eiganeirie ochisabusie iga. Mm, Gose ntige nyancha amache Nyancha gochikora. nyancha ameka arache nabo agochisabusia bono aye egento Bono ogokora inche gaki. nsibi ng'ende Genda ngochie genda genda mpaka bosongo, origererie eticket yago onache. Hey, naigure buya Igo. konyora egasi eye. Gokoenda naende tokweba abaibori nka igaa inche Bono inki notankonya konya mama, ndabaibere, mama inche tinkobera, notankonya, aye okonye mama inche nabo nkorora buya ekogera ninche nkoerigeria inde. tinkobera. Mama nere chinguru chiakeire oganirie obokonyi ase obwakare gose mono. Nimete amaisha nka, tinkoeba. Toeba gaki. Ebange bono iga Iga bwango bono iga nkore mapema bwango iga, bwango iga. ominyoke orore, Mm. omoibori nere nere ngocha are moeresera nigo okonya konacha eticket gose onde. Kwaba omwango omanyete ore ng'ora sana ebinto binde buna ebio okoba omwango. Kabe bono omwango bwango iga okore amang'ana aywo. Bono aye gwancha mbeki. Omong'ina, igo togosoka omanyete tiga ngotebi, noroche ekero okobeka ekerebe gose ekero okorusia, beka yaani rusia riria ore rieka aria okondugera eh, lakini Buna igo togosoka. mogoonchoruga buna embeo. Tari ogooncherwa. Tiga mbeke bono ngote buna motagete. Tari ogooncherwa, omanyete omong'ina nkotaka Tiga ekero ngo mbeche. ekero aya karaigwa, ekero ngotara, ngotara buya naye ekinde smart. Egento nge nataka ngotebie igoro ekerebi ekio, tobasa goseka. Kingokina onde omoke nanarete ko- ko- kogonka egechara, ekaba enaro. Bono, tata ominto aa ege atagete ntige. Inche takongambia. Karatiga, tatagete kong'ita, agampimera erong'i enene. Nki erong'i emaete emineti? Nari oragota-gota obe iga buna riria Yaya omogaka. ekero nkobeka egechara monwe, erong'i yago. Nateberera kobwata erong'i nebe egechara. Igo bono, ekero okobeka eke ekerebi nkorokia ore ekisambe ekiya ase abanto abande bare isiko ogocha. Eh, naye kwa look Ekere smart, nabekire. naye kwa look Ekere smart, nabekire. naende kwarema aye moka omogambi, yes. Nabekire buya.